Assalamualaikum, Puang. Sekarang kita berada di kawasan Lubuk Munturun, Puang. Pembukaan dojo baru untuk Kempo daerah Lubuk Munturun, Puang. Bagi urang kampuang sadonyo yang minaik atau anak-anaknyo ado ka dimasuakan Kempo, bisa hubungi Senpai Adek. Bisa dihubungi beko nomor WA-nyo ambo cantuman dalam video ko, oke? Sebelum lanjut, jan lupo, Puang, klik tombol subscribe-nyo, Puang. Kapan perlu, kalau Puang suko jo tayangan ko, share sabanyak-banyaknyo di sosial media Puang sadonyo. Oke, Puang. Salam kompak selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menyaksikan video dari Rang Kampuang. Channelnyo Urang Minang. Ko ciri khas naik sekolah, Pak. Sekali lagi lah. Itu guru kan itu, tu ayo tu. Santai. Ikan. Ada menang dah. Tak ada menang, Pak. Putih kosong, merah kosong. Kosong. Berapa itu? Kosong. Seri. Merah dua-dua. Dah. Su. Hei.